Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa lagi dengan Isna Channel ya. Kali ini saya berada di Desa Kanigoro, Pagelaran loh. Ini acara persiapan berat bersama Akas Audio dan Duta Jaya Pusat ini dari Banjarjo. Ini baru nyampe loh. Lokasinya ada di pertigaan Pasar Kanigoro loh. Kita lihat lokasi berutnya lur. Ini pasar Kanigoro. Oh, ini ada panggung juga nih. Acara apa ya? Oh, besok karnaval. Mari merot, ini karnaval loh. Ini Akas ini sudah ready, tinggal meluncur ya. Sini jari lagi ulang. Depan itu sudah ada tenda-tenda. Ini ya, oke bolo, ini untuk start karnaval besok lor, Festival Nusantara Gemori. Ini lokasi startnya lor, nanti finishnya di Pasar Kanigoro, selatannya Pasar Kanigoro, atau utaranya masjid, utaranya Omai Pak Lurah. Oke lur, ini panggung kehormatan untuk Festival Nusantara besok lur, karnaval Festival Nusantara Kanigoro Park. Ini panggung kehormatan ini loh, dan dimeriahkan oleh sound system apa ya, kita lihat ya. Ini Duta Jaya Pusat loh. Oke bolo, ini persiapan berat bersama Sinar Jago lur.
di Gedok. Oke, kalau ini bersama Sinar Jagolor. Dan ini lokasinya lur, lokasi berat. Ini untuk acara pawai berat ya. Semongko. Kalau Duren loh, acara festival durian Tapada ini sudah dimulai ya. Beron lur, foto dimulai lur, bersama Blisa Audio lur. David Begi. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam kebajikan. Namo Buddhaya, Om Swastiastu. Selamat siang semuanya. Hadirin sekalian dalam gelaran acara Festival Durian Tapada oleh PPPT Persatuan Pemuda dan Pelajar Duren. Dan saat ini BPPT sudah berusia ke-67 tahun. Dan ini adalah usia yang tidak muda, ya, tapi sangat berbobot. Ya, baik. Nah, ini karena hari juga sudah siang, maka perlu kami sampaikan rangkaian acara. Pada siang hari ini, ada apa saja Bang Heru? Acara pertama adalah opening, kemudian dilanjut dengan menyanyikan lagu wajib nasional dan juga lagu Mars PPPT. Kemudian ada sambutan ketua panitia. Kemudian ada acara potong tumpeng dalam rangka merayakan hari ulang tahun PPPT yang ke-67. Kemudian dilanjutkan dengan doa. Baik, nah menginjak acara yang
kedua kalinya, yaitu adalah menyanyikan lagu wajib nasional, lagu Indonesia Raya. Kami mohon hadirin untuk berdiri. Kami persilahkan juga persiapan kepada senior kita, BPPT. ada Ibu Uci, Ya, ada Om Pit, ada Om Dokter Hadi Puspita. Ini pembina kami yang sangat tersayang. mohon tepuk tangannya. Ada senior yang luar biasa, suaranya luar biasa. Sanalah aku berdiri, jadi pandu hidup. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita bersatu, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah dadanya, untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Dilanjutkan dengan Mars BPPT.